Kinisou ngeni pwiich me chok ekkewe tipwer. Iei iti ach mwareiti ach kinisou ngeni Samach Kot ren an pochokun a ngenikich non ei ran ikenai. Iei popun a tufich ne pwonueta ach ei ranin apwapwan ach Parkos. Tirow Samach achengicheng Patere, ina mo ika ese mo toto. Samach kewe achengicheng tiken, chiechian kewe, wisen ach mwichefen. Samach Defor President, chiechian kewe ese mo mwenien ach ei community. Ami inach me samach, pwich me fefinach serafo me ach kapong, ran annim. Aua kinamwen ach ewe chon nemenem, epwe nonnom remi meinisin. Iwe, kinisou chapur, mwen ach sipwe poputa ach ekis aninnis won nouch ei itenap, PF kopwe ngonuk na for ka pwarata ika. Mi wor ekis aninnisin nouch ei itenap, chiechiach kewe nouwis serafo ra kan pwan tipeeu fengen pwe epwe ina masouen ach aninnis ikenai. Ngang upwe kokkori PF fan noum na for, J2, Jackie Vietnam. Mi annuk. PF, J2, MC, Anfino, Ioto, Chinnap, Inka, Kunukanita, Ioto, Chinnap, Inka. Epwe tingor ngenikemi oupwe uta ika, oupwe tettenino. Iwe, nom nom, ach sise mo sinei Kot a fen pwa masouen nouch ei itenap ngenikich non ekkewe fansoun nom. Nepoputan nouch na itenap era Rongesich. Non ekkewe fansoun chon nom ese fen mi chok kakkama fan nang. A wor eu feiochun rongesich a fis me uman. Ekkei re uman. Non ewe fansoun. A wor eu fansoun ekkei re uman ra echik. Nupwen ewe anu a opa mongon uman, iwe ekkei nimmon re uman pwipwi ra echik. Iwe pwan ika chok tettenin seni watte tori kukkun. Ena nampa ruanu ita Chinnap. Iwe ieni ena saingo. Ousap pwipwi pun me uman, saingo ika ra mwirin pwisin. Esap ata wewe nge rese auchea, nge ina pwisin iter me, nge pwan ir nampa auchea, nampa ru fan wanichi. Iwe, a nonnom ewe fansoun ra echik iwe ra no tau. Kete wani fetan pun oua tau. Sipwe tau, pwe maneti ani kena, o, pun oupwe sosotik. Maneti, maneti meinisin fan eu chok. Iwe chok ekkei pwipwi. Fofforungau, seni ena nampa eu, ena re uman ita J2. Ir meinisin fofforungau nukumach. Mwirin pwisin chok a men rongesich, a men, ifa iten rongesich me remi. Pwan rongesich, anneasochis. Iwe ra no tau, seni nesosor pwinino rese niap. Mwanichi tori Chinnap rese niap. Mwirin pwisin chok a niap, a turomuno mwirin pwisin. Rese watte niap mwirin pwisin. Iwe, ese chu ngeni, iwe mwanichi ita kan pwarata pwe kan efi ngeni. Iwe, pwan usun chok ra nikkewe iwin efi ese ki ngenir. Iwe, ewe saingo a pwan pwisin achocho ngeni ne efi, iwe a ewe tani a pwan ewe eu fonu. Won ewe fonu, sokkopaten mongo ekkewe, ewe nunuman ewe opa, non ewe fansoun, iwe a nom won ewe fonu, ewe toutungin a efieta. Iwe ina usun porausen rongesich. Iwe fen era, me mwen ach sise mo sinei Kot non ekkewe fansoun, a fen wor feiochun rongesich non manauen kich aramas. Ina ewin kinikinin nouch ei itenap, rongesich me epinukunuk non an Kot kokko. Oruen kinikinin nouch ei itenap, era, apasa epinukunuk. Rongesich me epinukunuk non an Kot kokko. Non puken Matiu. Matiu sopun 14, wokisin 25. Era, Nefinen kunok 3 me wor unusossor, Jises a feito won ewe sat ren noun kewe chon kaeo. Iwe iei Jises, kei ren kewe chon kaeo, PF, ina i Peter. Iwe nupwen Jises a feito won ewe sat, noun kewe chon kaeo ra kuna, ra pucheruta, ra apasa, Emon anu. Jises a muttir kapas ngenir, a apasa, Oupwe epinukunuk, ousap nuokus. Iwe Peter a kapas, Samon, ika epwe ennetin en ena, kopwe ereniei upwe feino reom won ena sat. Iwe Jises a ponueni, Kopwe feito. Iwe Peter a totiw non ewe wa, a poputa ne feino won ewe sat ren Jises. Nge nupwen a kuna ewe asepwan a pochokun, iwe a poputa ne kokotiw. Iwe Peter a apasa, Samon, kopwe anisiei. Iwe muttir chok Jises a aiti eno poun, a amwochata, iwe a apasa, Pwata ka nuku mi kisikis, pwata ka tipemwaramwar? Iwe ina usun aninnisin ei kapas, oruan kinikinin kapasen nouch ei itenap epinukunuk. Iwe usun sia kuna, a wor feiochun epinukunuk ren Peter ne poputan. Nge mwirin a wor an tipemwaramwar, iwe a poputa ne kokotiw non ewe sat. Iwe, ewe unungatin kinikin non nouch ei itenap, iwe ina sia pwisin kuna ena nesoponon era an Kot kokko. Rongosich me epinukunuk non an Kot. Iwe sia weweiti an Kot kokko. Sia sinei pun eu chok an Kot kokko. Ika met? Esap eu chok, mi sokkopat, chommong. Chommong an Kot kokko ngeni kich non manauach ikenai. Are manauach souneng iteiten ran. Iwe ikenai ina ach mwichefen a pesei ngenikich pwe sipwe epinukunuk, sipwe rongosich, sipwe epinukunuk non met ekkena an Kot kokko ngeni emon me emon kich. Eu kokko an Kot a auchea ach sipwe achema ngenikich ikenai. Nupwen chok sia papatais, sia fen kokko ngeni Kristus, sipwe chiechian non an ewe mwichefen. Ina ach ena ewin kokko me ren Samach Kot pwe sipwe kich chon an ewe mwichefen, sipwe kich chiechien Kristus, sipwe chiechi ngeni pwisin Kot non Noun we Anaemon Jises Kristus. A pwan wor sokkopaten kokko non nouch Paipen a mak non puken Rom, sopun 8 wokisin 30. A kapas usun ekkewe wis Kot a kokkori kich ngeni. Wisen souasor, wisen souafanafan, wisen sensen, met ekkewe. Iwe ach sipwe epinukunuk non an Kot kokko, iwe Rom sopun 8 a achema ngenikich. Kapasan era, iwe ir ekkewe Kot a emwenireno a pwan korir. Nge ir ekkewe a korir a pwan achasefanir ngeni, iwe a mut ngenir pwe repwe fiti non an we ning. Ina ach epinukunuk pwe ika Kot a kokkorikich ngeni och sokkun kokko, iwe Kot a finikicheta. Iwe ika a finikicheta, a korikich, iwe ika a korikich, mi pwan fitikich, mi nonnom rech fansoun meinisin. Kinisou chapur, kinisou chapur. Amen.